Nanglitum avote nangpi thakdunji aphansi lake keklem. BJP atum keklem lake. APHLC atum ke voter list pen amen than-etji pu alam. Laheihui itum thanji pu abang ke Sixth Schedule aron ateng pensi ilitum klempo kedi. Kethan nangji dote illegal voters ala amen kethanpo. Hala council election aphan, MP election, MLA election aphan abang kali. Lapen ilitum APHLC aru Congress itum minimum common program thaki dopo kedi. Halaso atengsi nelitum sorkar form detlote lake kam klempo. Do pemelo. Nelitum ke haivekji pusi chinilo athema BJP atum non ningkan 10 ta sose chotlo rokom latum dak kahahon. Ningkan 14 lo. La ningkan 14 kahahon pen ke rong bethe ke tovar ta ave. Hang ta ave, kecho kejun aphan ta ave, monit atum arideng, poisa asap ta ave, lapusonsi cheplanglo. Nanglitum arnisi het ta theklonglo la RSS lapen BJP atum aprogram pen apot, halatum ascheme pen apot, la flyover along construction ahut, datu labour atum anta, tribal atum alabour aphan ke ponpedetlo kedi. Ante la, laso dolong kaselam pen 247 crores khoros lo. Laso poisa ke ilitum inglong aso atum aphan avanlo. Seta inglong aso atum ke longdundedet kangjanglo. Son thakthaksi along along sonsi ilitum aphan nangpadeprive lo, itum aphan nangpipedetlo. Lapen ajok itum inglong aso ke dukpiklo. Lapen halapu abang ke Tuliram Ronghang kehai atum abang ke lake ahem mesen ta kapiphuk thusi aru 200 crores apoisa pensi ako kekimthu. Alangli dormoha chiklo jon 80,000 vet, konatsi kim thekpo. Kachonghu apoisa lake. Itum tribal atum apoisa ansi chonghu lapsi la, alanglitum la illegal akam keklemlo ke ante. Kali film arjun kela, Chunarun bang, ji bang, independent ke ni munika ja bendera ji. Lasi halahai along kerap na rap na ni pati. Independent pen karjapdun ke lake athik thete la BJP atumsi kapithurdun lake. La nelitum Congress pen APHLC alliance dolo, la nelitum avote nangpi thakdunji aphansi lake keklem. BJP atum keklem lake.